Yn gynharach eleni, fe gafodd y bardd Karen Owen ysgoloriaeth gan Academy I gyfansoddi cyfres o gerddi ar themau mathemategol, ac fe fydd y cerddi yn cael ei gyhoeddi y flwyddyn nesaf. Fel rhan o'i hymchwil i'r gyfrol, mi aeth Karen I ddimbych y pysgod ar drywydd y mathemategydd Robert Recorde, dyfeisydd y symbol hafal. Fe anwyd Robert Recorde I deulu cyfoethog, I dad o'n ddyn busnes llwyddiannus ac yn faer tref dimbych y pysgod. Yn bymthag oed, mi gath o'i dderbyn yn fyfyriwr ym Mhrifysgol Rhydychen, ac yno buodd o'n gymrawd ac yn dysgu mathemateg am flynyddoedd. Fe gyhoeddodd nifer o gyfrolau, ond yr enwocau erbyn hyn ydy The Whetstone of Wit, a gyhoeddwyd yn 1557, lle mae'r symbol hafal yn cael ei ddefnyddio am y tro cyntaf. Felly dyma fo, yr union lyfr, ac yn fan hyn, dwy linell barlel hir ar diffiniad because no two things can be more equal. A wedyn mae'n mynd yn ei flaen I ddefnyddio y symbol hafal am y tro cyntaf mewn syms. Yn amgueddfa dim bych y pysgod ar hyn o bryd, mae'n arddangosfa gelf o waith dros hanner cant o artistiaid sydd wedi ymatab I fywyd a gwaith Robert Recorde. Mi eisiau I weld y gwaith ac I holi Ossie Osmond am y cysylltiad rhwng y celfyddydau gweledol a byd mathemateg. Rydyn ni'n gweld Robert Recorde yn fanna. Rydyn ni'n gweld yr hafal yn fanna. Be sy'n y mathemategol am y byd celf? Mae'r alunydd wastad yn trefnu beth maen nhw'n weld a beth maen nhw'n moyn wneud. Mae rhywbeth yn y psyche dynol sy'n ymateb I ryw siapiau. So mae rhai siapiau ti'n teimlo yn cyfforddus, a mae rhai jesus, dim cwed yn gweithio. Mae'n ta desg Boromini. Boromini. Yn enwog achos mae fe wedi dyfeisio system perspective. Pensau oedd e, ac yn dylunio pethau sy'n creu mwy o gofod na sy'n ar gael. Felly mae artistiaid yn defnyddio triciau mathemategol? Wel, os maen nhw'n digon deall e sy'n neud e, ac yn deall sy'n mae pethau'n gweithio, oedd mae hwn yn taro yn erbyn y disgwyliadau ni am beth yw bwrdd. Felly sydd mae artist yn dati ymateb I brif ond yma, ar ddos fan dweud, gnewch rhywbeth am Robert Recorde. Rydych chi'n dechrau? Mae pawb yn ymateb yn y ffordd nhw, ond yw'r ffordd personol. Mae nhw'n gyd yn wahanol. Rwy'n wedi cymryd llun, ffotograff. Ivor Davis yn enghraifft, wedi creu llun hollol... Wel, mae fel cyfrinach, ond yw e. Chi'n edrych yn y llun, mae'n edrych yn gwag bron o pilte. Mae pan ti dod ato fe, chi'n chlyw fel Robert Recorde fan hyn, a rhyw spiral. Mae spiral yn cysylltu gyda syniadau Robert Recorde hefyd. Y toriad fan hyn, yn creu syniad sy'n tu ôl y pryd, tu ôl y byd, tu ôl y llywch. Mae rhyw cyfrinach. Ie, mae'n rhywbeth i gael ei ddarganfod, does. Mae bron yn archeolegol, dydy. Mae'n. OK, mae yna un llun arall pwysig iawn, mae'n rhaid ni weld. Ych llun chi, a ni weld to? Ie, iawn. Ond dwi'n meddwl bod i creu balans, rhaid I ni edrych at hwn gyda. Gwaith Linda Norris. So mae hwn yn gwaith holl o wahanol. Ond beth mae'n gwneud fan hyn? Toddi botol wyn? Toddi botol wyn ac yn creu arian allan o'r gwydr ac yn creu y symbol hafal yn y ffordd 3D. So mae hwn yn ymateb wreiddiol a diddorol ond yw'n holl o wahanol I bob arall. Ond fel ti'n dweud, mae yn llun arall mwy pwysig I weld I siarad am o'r llun fi. Mae wyn eistedd bob nos bron I edrych at y machlid yr hael dros y bai cyfyrddin. Pan mae'r llan o'n llawn, mae'n edrych fel equal sign I hunan. Da chi'n cael y teimlad yna, ta bod bob dim yn hafal, bod yna rhyw equilibrium, bod chi'n gyffyrddus yna. Na fe. Da chi'n cael rhyw deimlad felly hefyd? Mae'n dod dros yn ymwneud? Yn union beth yw e. Byddwn ni'n edrych yn manol y pethau. Mae nhw'n cysylltu ac yn creu syniad o y bywyd Robert Recorde. So, rhaid ni fel Cymru bod yn falch bod e, nyn nhw'n ni. Mae un o gyfoedion Robert Recorde yn ei ddisgrifio fo fel dyn main, eiddil a chwerylgar. Dyn oedd wrth ei fodd yn tynnu pobl yn ei ben ac yn dadla am bob math o bynciau. Y dadl wleidyddol ddoth a'i yrfa fo a'i fywyd o'i bob pwrpas ei ben. Mi gath o'i gyhyddo o enllipioen o dirfeddianwyr mowr y cyfnod a mi landiodd o'n y llys. A bydd y gos pam enllipio yn 1557? Wel, unai talu dirwy o fil o bunna, neu mynd ar ei ben i garchar. Fod o gynnaf o ddim mil o bunnau I dalu, felly mi gacharwyd o yn syddyg yn Llundan. Ychydig wythnosau'n unig wedi cyrraedd y carchar llaeth a budur, mi aeth yn sâl iawn, o dwymyn, a bu farw yn y flwyddyn 1558,
yn 48 mlwydd oed yn ddi briod ac yn ddi blant, a chan adal ei lyfrau i'r dyn ond yn rhannu cell efo fo. A dyna sy'n mor ddirdynol am ddiwadd bywyd y meddwl mawr yma. Dyfeisiwr, crewr y symbol hafal ydy pa mor anghyfartal oedd diwadd ei fywyd o. A dyna sy'n wedi ysbrydoli'r ger gyntaf ma dwi wedi gorffan yn y gyfres o gerddi ar fathemateg. Pa mor hafal? Ers erioed, ers roi rhyw iaith yn gyfri i ni unwaith, ac ers mynegi'r gwersi hyn o hyd, dweud a wnawn ni ers oesau mwy, mae'r swm hon yn ifydd i'w chyfrifon. Dweud bod hafal ers talwm yn dweud rhyw wir mewn dŷ trwm, a gwir hen y gair a aeth yn hyder i'n gwybodaeth. Ond ar bapur amhurach, mor anheg rhifyddeg fach ein hadio ni, dodwn wai ein harafwch yn rhifau, a rhoi ar y record res o dynnu gwaed i hanes. Yn ei geff, mor bell o'r byd, a'i rifau gwar o hefyd, un dyn yn ei dlodi yw, yn dweud y swm nad ydyw, heb yr iaith, heb algebra, ffug o wir fi'r ffigura, yn lluosi'n gyfri gwan, yn wallus weithio allan. Ofer yw chwilio hafal heddiw o hyd. Mae'n ddi ddal. Mae medal Sir T.H. Parry Williams yn cael ei chyflwyno yn flynyddol yn yr Eisteddfod Genedlaethol i bobl sydd wedi gwneud cyfraniad aruthrol ym myd y Pethe, a'r ennill i ddeleni oedd Leia Owen. Ac mae Leia wedi gwneud cyfraniad ddiflino i fyd y diwylliant Cymraeg, a hynny fel cantores, fel hyfforddwraig ac fel beirniad, yn arbennig felly yn y maes cerdant. Mi es i draw i Ddinbych i gael sgwrs efo Leia, ac un oson arbennig afodd ei chynnal i'w hanrydeddu. Ar cwn ar broen dinistrial i'r hannu. Mae'n gweithio mor galed. Dwi'n meddwl i roi munud i'w hun i'w ymlacio. Mae gen i rhyw ymarfer parti neu unigolion. Mae'n gosod cerdant i bawb a mae'n heiddi fo. Dwi'n meddwl falle bod Leia, fe mynd bach yn ifanc i gael y fedal achos mae bobl yn hun fel arfer yn ei gael o. Felly, da ni'n chwbod yn falch iawn bod i wedi gael o ar yr adeg yma. Mae'n arbennig, mae wrth i ysgymaint o flynyddoedd. Mae dal yr un mor brysledig heddiw a godd ei gynnychriad i flynyddoedd maith yn ôl. Wel, llongyfarchiadau mawr, Leia, ar dderbyn y fedal. Be beth oedd cael honno'n ei lygu i chi? Dwi'm yn gwneud y gwaith hyfforddi yma er mwyn cael medal ar yn y diwedd, lly. Ond na, oedd o'n braf gwybod bod pobl yn gwerthfawrogi, mae'n dweud y gwir, ynde. Sut cychwynnodd y cyfan i chi? Dwi'm yn dod o deulu cerddorol, dweud y gwir, ond mi o'n i ryw swnian pan o'n i ryw 6-7 oed isio piano. A mi gath mam a dad piano i mi am chweffins, dwi'n cofio iawn. A wedyn cychwyn mynd i adran yn yr urdd a mwynhau cyfyd y rhan o gor a parti a mynd i gystadlu ag yn y blaen. A wedyn dechrau mentro fy hun wedyn. Os afwynt i'r hyfforddi ta, pryd gychwynnodd hynny? Mi ddoth y prif athro te ryw ddwnod pan o'n i'n y chweched. Ac dyma fe'n gofyn fyswn i'n dysgu hogyn bach o i ganu. Argian, a mi roedd hynny, rhyw hwb mawr i mi, ni'n meddwl, ym mhrif athro yn gofyn i mi ddysgu i blentyn o. Hefyd, dwi'n cofio ar ôl fi brodi, Ifian a fi yn chwilio am dŷ yn borth. A dyma ni wedi cael y cyfeiriad, mae ni mewn i'r tŷ. Ac wrth y sinc, o'na hogyn bach. Ac dyma'r fam yn deitha, ydych chi'n dysgu'r hogyn mae gennym? Mae gynna fo rhyw dipyn o lais, y meddai. A wrth gwrs, fi oedd efo fi am flynyddoedd a pwyl hwnnw, ond Hugh Edward Jones. Mae'n siŵr fel pob disgybl i Leia, fes i'n ffodus iawn o gael cymaint o brofiadau. Gis i gyfle er enghraifft i ganu yn Neuadd Albert Hall yn 1983 pan o'n i 9 oed, ac Leia yn cyfeilio ar y piano. Be oedd yn gret am yr hyfforddiant gan Leia oedd fod yr awyrgylch mor iach. Do na ddim pwysau o ran dod yn fuddigol neu hyd yn o'r callwyfan, ac oedd hynny'n gwneud yr profiad o gael hyfforddiant ganddi mor arbennig lly. Be
Be di'ch ffordd chi o ddysgu rhywun fel Hugh Edward Jones rwan? Sut da chi'n mynd ati? Os da ni'n sôn am ryw gân arbennig, fe di'n meddwl am ryw stori fynd efo'r gân a triad creu lluniau fan nhw dwi wedi gweld cyn heddiw. Dwi wedi gweld fi'n neud tynnu lluniau. Dwi eisiau ti feddwl pan ti'n canu hanoi, dwi eisiau ti feddwl am yr hync neisia bosib. Dod â'n hwy mewn hefyd, nid jyst fi yn siarad trwy'r adeg a gna hyn a gna llall a dos o ma wan. Ond bod ni'n cyd drafod, peidio'n neud o'n fwrn iddyn nhw, a mae amser yn hedfan. Di ddim fatha thrawes, mae'n fwy fatha ffrind, mae gen i ryw gysylltiad efo ni gyd, fatha bod ni'n blant sydd i mewn ffordd, ond dyn ni beth yn teimlo fatha bod ni gorau dod yma, dyn ni wasod yn mwynhau dod yma. Mae'n amlwg leo fod trosglwyddo y cariad sydd gennych chi tuag at gerdant a gwybodaeth chi hefyd yn bwysig iawn wrth fynd ati hyfforddi'r criw y don nesa a'r don ar ôl honno hefyd. Yn trio deud wrth y plant dwi ddysgu rwan, pobl fel Stefan Hughes ar ein, mae'n deud, reit, Stefan, mae'n bryd i ti ddechrau gosod y hun rwan. A dwi'n meddwl na ffordd nes i ddy gychwyn oedd gosod ar gyfer fi'n hun i ddechrau. Achos os o'na rhywbeth o'i le ar y gosodiad, wel, o'n i'n gadael neb arall lawr nag on. Beth am y dyfodol, Talia? Ydy'r byd yma, byd y canu'r eisteddfodau, dyn nhw'n saff? Wel, mae yna bobl yn dŵad, ond oes dwi'n gwybod falle bod bethau fod nhw'n mynd yn fwy pryn, a dwi wedi bod yn beiriadu eisteddfodau bach. Oes mae yna, dych chi'n bod, gyfnodau lle maen nhw'n mynd ar ei lawr mewn amball i oedran, a falle bod pobl ddim yn barod i roi di hamser yr un fath, ond cefnogwch yr eisteddfodau bach yma. Dyna ydy cystadlu mi, mae'n rhaid chi fynd o gwmpas a cael y profiad yna, a cael beirniadaeth. Achos, o'r argian ar y cychwyn o'n i'n mynd i steddfod, o'n i'n colli lot, o'n i'n cael ddim byd o datref, ddim byd weithiau. Ond, dych chi'n meddwl chi wedi cael beirniadaeth ac ydych chi'n gwybod, reit, mae rhaid i mi wneud hyn yn well tro nesa. Ac ymlaen o'n i'n de. A dyna ni o fyd Pethe am yr wythnos yma, ond mi fyddwn ni'n ynghola yr wythnos nesa. Bryd hynny mi fyddai yn ymweld â thre hanafol Hwlffordd, sydd yn dathlu phenblwydd yn 900 oed. Mi fydd Alun Jones yn dweud i ddweud am siopa llyfrau Cymraeg, ac mi fydd Robin Lewis yn dewis tri pheth sydd yn agos at ei galon o. Tan hynny felly, diolch i chi am eich cwmni, a nos da.